Malawi Today. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano muli ndine Yvonne Tamanda poyamba na image yake. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Unduna wa zachuma wonjezera ndalama za ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026 ndi ndalama zokwana 512 billion kwacha. Ndalamazi zachoka pa 8.077 trillion kwacha nkufika pa 8.589 trillion kwacha. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati aonjezera ndalamazi kamba kuti ulamuliro wapitawu sunasamalire bwino chuma cha dziko lino, zomwe zinachititsa kuti ndalama za nkhaninkhani zonongeke. Mwanamveka walengezanso za misonkho ina yomwe ithandizire bungwe la MRA kutolera ndalama zochuluka. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati kukhazikitsa kwa ntchito yomanga msewu wopita ku bwalo la ndege la Mzuzu mu mzindawu zithandiza kukweza ntchito zokopa alendo. Meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wati konsoloyi igwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.3 billion kwacha kumanga msewuwu. Blessings Gondwe ali ndi ripoti. Poyankhula atakhazikitsa ntchito yomanga msewu wopita ku bwalo la ndege la Mzuzu, meya wa mzindawu wati msewuwu uthandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, ponena kuti alendo aziyenda mosavuta akafika mu mzindawu kuchokera ku bwaloli. Achiyembekezo Moses auza kontrakita kuti agwire ntchitoyi kwa miyezi 4 yomwe agwirizana. Tikuyembekeza kuti contractor amene alipangira sewu wabwino chifukwa sewu wakhala kuti vuta kwambiri sewu wa airport and ndi sewu umene kupita ku airport kumene tourism yathu imadaliranso ma airport, so tindi chikhulupiriro kuti atipangira sewu wabwino. Oyimira kampani ya Jags Engineering Limited yomwe imange msewu Christopher Kankwamba akuti msewu wakale auchoseratu ndipo akonza wina wa concrete kuti madzi asauwononge. Msewu poyamba tichotsa existing road imene ilipoyi, tikachotsa tipanga prepare subbase, tigwiritsa ntchito gravel material in fact wabwino. After preparing the subbase tiga concrete. Tinasankha concrete kupangira kuti concrete ndolimba kusiyana ndi misewu inayi. Andi tikatengera malowa ndoti ndabize kwambiri kumadutsa zinthu zolemera kwambiri. Ndi concrete liso ndi kuthekera pokhala nthawi itali as compared to asphalt. Msewu umayambira pa zigwagwa ukafika ku bwaloli. Ntchitoyi ichitika kudzera ku thumba lokonza misewu la Konsolo. Blessings Gondwe, MBC Mzuzu. Bungwe la Hope for People with Disabilities in Malawi, HOPDAM, lati nkofunika kuti anthu aulumali adzigwira nawo ntchito zosiyanasiyana zopindulira dziko chifukwa kulumala sikulephera. Mkulu wa bungwe la HOPDAM Awaita Gondwe alankhula izi ku Mzuzu pa msonkhano okambirana za malamulo ang'onoang'ono omwe bungweli lakonza pofuna kuteteza ufulu wa anthu aulumali. Alex Mwangosi walemba ripoti mwakuwerenga Chisomo Manda. Pofuna kulimbikitsa malamulo okhudza za ulumali a mchaka cha 2024, bungwe la Hope for People with Disabilities in Malawi, HOPDAM, mogwirizana ndi konsolo ya Mzuzu apanga malamulo ang'onoang'ono pofuna kuteteza mwapadera anthu omwe ali ndi ulumali. Polankhula ku Mzuzu pa msonkhano okambirana nkhaniyi, mkulu wa bungwe la HOPDAM Awaita Gondwe wati nkofunika kuti adindo osiyanasiyana achilimike pofuna kuti malamulowa adzigwira ntchito yoteteza anthu aulumali. Pakhale njira zoti iwowo akhale akulimbikitsa kuti azikhala akusinthidwa zechipiri innovated kuti kaya ndi malampusi kaya ndi ma-elevators kaya ndi zofunikira zina zili zonse izi zikhale kuti akuziyikamo ndithu, komanso manyumba kaya ma-infrastructures amene akumangidwa kumene asamayiwalidwe kuti zimene zizikhala mpulani komanso zizichitika. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Mzuzu, Kansala Chiyembekezo Mvula, wati konsolo yawo ikhala pansi posachedwapa kuti ione momwe adzitsatira malamulowa mokomera anthu aulumali. Makansala amene ali mu
ndiowanisisa kuti tikakambirane zimene ma service committee ya bali ma service committee manga planning works tikaonesesa tinkhani ngati zimene zikalowe koma ma service committee oti wakambirana kuti tikakambirane ma issues amene tinali nawo lero. Mwazina anthu aulumali akufuna nyumba zofikiridwa mosavuta, mwayi wa ngongole za bizinesi, komanso kuti m'malo onse monga mchipatala ndi makhoti mukhale munthu odziwa kutanthauzira chiyankhulo cha manja. Bungwe la HOPDAM likugwira ntchito yoteteza ufulu wa anthu aulumali ndi thandizo la zachuma lochokera ku bungwe la Langania Institute for Development in Southern Africa. Anthu mdziko muno awalimbikitsa kuti akhale tcheru ndi akambelembele omwe amabera anthu kudzera pa makina a internet. Mkulu wa Computer Emergency Response Team CERT yomwe ili pansi pa bungwe la MACRA, Christopher Banda, ndiye wanena izi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu pamwambo ophunzitsa ophunzira pa sukuluyi momwe angagwiritsire bwino ntchito makina a internet pa masamba awo a mchezo. Jackson Sichali wadza ndi ripoti ili. Pozindikira kuchuluka kwa mchitidwe oberana omwe umachitika kudzera pa makina a internet, nthambi yochedwa Computer Emergency Response Team CERT yomwe ili pansi pa bungwe la Malawi Regulatory Authority MACRA yamba ntchito yodziwitsa anthu momwe angachitire kuti apewe mchitidwewo. Poyankhula kwa ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, mkulu wa bungwe la CERT Christopher Banda anthu ambiri sakudziwa momwe angapewere mchitidwe omwe aberedwa ndalama ndi zina kudzera masamba mchezo. Kotero ndipofunika kuti aphunzitsidwe kuti anthu ndi makampani amene amagwiritsa ntchito makina a internet akhale otetezedwa. Tisama tengeke kwambiri chifukwa internet is a global community. It's like ku public ambanda ali pomwepo ndipafuna tichenjere tikamagwiritsa ntchito internet ndikamba sungati simunaso kumbali ya mabungwe ngati ma institutions. Mphunzitsi wa luso la zamakompyuta pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu Joseph Kumwenda anayamikira aseti kamba kama phunzirowa omwe anati abwera pa nthawi yoyenera. Kwa ife ndofunikira chifukwa kuwaphunzitsa ma students kunena kuti chomwe chikuchitika kunjaku ikafika pa nkhani ya cyber security or cyber awareness ndi kwa ife ndikufunikira kwambiri. Patience Kasawala yemwe ndi ophunzira wa pa sukuluyi wati tsopano wadziwa momwe munthu utha kudziwira masamba mchezo abodza komanso utenga omwe suli oyenera kumagawana kudzera masamba mchezo. Narionetsa banali page ina ya Facebook, ina inali ya fake, ina inali ya legit. So anthu ena amatoko kupatsa link ija ya Facebook yoti isi ya legit. Iwe kukaika ma details zako, anthu aja akapanga akachotsa akaona ma details zako, ma password zako, kena kono akaona jani. Akaona zinthu zako many ya ma bank details zako, kuti how much money you have in your accounts. Yeah, so it's good to be secure. Osamango banga click ma link enaliwosa mino kuwana na uzibanga kaifedha research udziwe bwino kuti zikuchokera kuti akufuna jani kwa ife. Pakadali pano aseti atapitiriza kuphunzitsa ndi kuziwitsa ophunzira msukulu zosiyanasiyana kamba kuti tsogolo la dziko lino lili m'manja mwawo. Kotero nkofunika kuti akhale anthu odziwa zinthu zambiri zomwe ndizofunika pa chitukuko cha dziko. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wapempha polisi komanso ofesi yoona zakayendedwe kapamsewu kuti aonetsetse kuti anjinga zakabaza ali ndi zoyenereza kuyenda pamsewu pofuna kupewa ngozi za njinga za moto zakabaza zomwe zikuchuluka. Iwo alankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amakumana ndi oyimira magulu oyendetsa njinga zakabaza pomwe anatsindika kuti khonsoloyi ikufuna kuchepetsa chisawawa chomwe chilipo pakadali pano. Meklina Chilwa walemba ripoti. Ngozi za njinga za moto zomwe zikuchitika mdziko muno zikupereka mantha komanso nkhawa pakati pa anthu ambiri. Zina mwa zomwe zikupangitsa ngozi zimenezi ndi kuyendetsa mothamanga kwambiri, kupakira katundu modutsa mulingo, kuyendetsa motayilira komanso kusowa ziphaso zoyendera pa nsewu. Poyankhula pa zokambirana ndi oyendetsa njinga za moto zakabaza mu mzinda wa Mzuzu, meya wa mzindawu Chiyembekezo Moses wanenetsa kuti khonsoloyi iwonetsetsa kuti ngozi zachepa mu mzindawu.
Iwo achali ndi ma association mabungwe dawo amabungwe akafikira kumizi ife tikafikira iwowa komanso azathawa traffic pajanira kuti amakafika kumiziko komano chofunika tikuyeneka tiyambe ndife ngati muno town ndiwo achakumiza chamabwera ku town kuno azikhala akuona kuti azawo zinthu zawo zili malo mwawo. Moses Mwalabu wapa mpando wa bungwe la Kabaza lotchedwa Malawi Coalition of Kabaza Stakeholders Association mchingelezi wati kulimbikitsa malamulo apansewu ndi komwe kungathandize kuchepetsa ngozi za mtunduwu. Timafuna tingowapanga limaindi ndi taonanso kuti mmene muja amene ayankhulira ameya ayankhula bwino kwambiri kuti awapatsa mphamvu azathu a polisi azathu a DSS azathu a MRA kuti ayambe kugwira njingazi zimene zikuyenda zoti sizitsata malamulo ziyambe kugwidwa choneka choti mzinda uno wa Mzuzu City ukhalenso bwinobwino. Morris Mavumbe ndi mkulu woyang'anira zapansewu ku ofesi yona zapansewu mchigawo chakumpoto ndipo anati ndiokonzeka kugwira ntchitoyi. Msonkhano umene unali wofunikira ndikupira ndikupitiriza mmene zomwe tikukhala kuchita kwambiri tikufuna kuti tibwerese mzinda wathu uno mayendedwe abwino tikatero ndiye kuti tichepesa ngoziso pansewu pathu. Malinga ndi ripoti la polisi mdziko muno chiwerengero cha ngozi za njinga za moto za Kabaza chinakwera ndi 14 pa 100 zilizonse mu gawo loyamba la chaka cha 2025. Meglina Chirwa, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhani zikuchokera kuno ku MBC. Takulandiraninso ku nkhani zathu masanano. Bungwe la Care Malawi layamba ntchito yogawa njinga zakapalasa kwa anthu omwe limagwira nawo ntchito yambwezera chilengedwe mdera la mfumu yayikulu Jalasi m'boma la Mangochi pofuna kuchepetsa vuto la mayendedwe pa ntchito yawo. Ntchitoyi ikuchitika mogwirizana ndi bungwe la World Bicycle Relief WBR lomwe likupereka njingazi. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Geoffrey Chinawa. Poyankhula ndi MBC mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la Care Malawi Achimwemwe Gremu ati njingazi zithandiza kuchepetsa vuto la mayendedwe kwa anthuwa omwe ambiri mwa iwo ati ndi amayi omwe amakhala kuyenda pansi maulendo ataliatali kuti akafike komwe ntchito yambwezera chilengedwe ikuchitika. Gremu ati ndondomeko yopereka njingayi anthu khumi othandizira ntchito yambwezera chilengedwe m'madera amafumu a Ndodo ndomwe alandire njingazi mwa 100 zomwe bungwe la World Bicycle Relief lapereka ku bungwe la Care Malawi. Iwo ati pa ntchito yambwezera chilengedwe bungwe la Care Malawi likugwira ntchito ndi anthu odzipereka pobyala mitengo yomwe imathandiza kuchepetsa mavuto ochitika kamba kakusintha kwa nyengo. Thokoza World Bicycle Relief chifukwa cha thandizo limeneli chifukwa chokuti ifeyo ngati Care Malawi poonjezera kuti timagwira ntchito ndi anthu amboma komanso musi mwa anthu kapena azilangiza aboma timagwiranso ntchito ndi ma volunteers kapena tinene kuti azilangiza kumudzi. Ndeno nkati mogwira ntchito ndi azilangiza kumudzi mbuyomu project imene tikugwira m'Mangochi ya Restore takhala tikumana ndi mavuto amayendedwe azilangiza amenewa makamakaso azimayi. Ndiye chithandizo chimene tachilandira ku World Bicycle Relief chitithandizira kwambiri kuti mayendedwe anthu amenewawo akhale osavuta ndi kuti sakatithangatire kuthandizira madera osiyanasiyana amene akugwira mu ntchito. Mmawu ake mmodzi mwa anthu omwe alandira njingazi a Mariam Majidu avomereza kuti iwo amavutika mayendedwe pogwira ntchito yawo ndipo ayamikira mgwirizano wa bungwe la Care Malawi ndi World Bicycle Relief pogawa njingazi. Mmene talandira njingazi zilithandiza malingana ndi maulendo mwina mmene timakayendera makhala motalikira. Mmene zatelemu tsopano ntchito yathu tikhala ogwira osangalala chifukwa mayendedwe samavuta tizikafika sanga kokayenderako. Pamenepa bungwe la Care Malawi lati mgwirizano wabwino omwe lili nawo ndi bungwe la World Bicycle Relief uthandiza kulimbikitsa kuzidalira pa miyoyo ya anthu kuphatikizapo kusamalira chilengedwe. Ntchito yopereka njingazi ikuyembekezera kufikiranso madalena 5 omwe atsala kuti alandire. Kuchepa kwa kafukufuku wa katundu yomwe anthu akufuna m'madera ndi zina mwa zomwe akuti zikupinga ntchito zopititsa patsogolo malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Mzuzu SOS Children's Village Paul Nyirongo ndiye wanena izi pamwambo otsekera maphunziro a anthu amabizinesi ang'onoang'ono ochokera mdera la Inkosi kampingo Sipande m'boma la Mzimba. Zambiri mu ripoti la Grant Mhango. Mabizinesi ang'onoang'ono ndi omwe akutenga mbali yayikulu pa ntchito za malonda mdziko muno. Kafukufuku wa bungwe la Malawi Fincorp wa mchaka cha 2019 akusonyeza kuti mdziko muno munali amalonda ang'onoang'ono oposa 1.6 miliyoni. Pozindikira vuto la kusakhalitsa kwa mabizinesiwa kamba mwa zina
kusowa kwa kafukufuku wokwanira pa zomwe ogula akufuna. Bungwe la Mzuzu SOS Children's Village mogwizana ndi bungwe lolimbikitsa ntchito za malonda ang'onoang'ono mdziko muno la Small and Medium Enterprises Development Institute CMED akuphunzitsa amalonda ochokera mdera la Inkos Kampingo Sibande mboma la Mzimba pa zamomwe angapititse pasogolo ntchito zawo. Mkulu wa bungwe la Mzuzu SOS Children's Village Paul Nyilongo anati bungwe lawo lipitiriza kuzipereka potukula ntchito za malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Nkhani yayikulu kwambiri pa nkhani ya kukhazikika kwa maprojekti athu kapena kuti sustainability ndi nkhani yoti anthu awawa aphunzitsidwa ndipo aphunzira zambiri ani tikukhulupirira kuti akudziwa kuti maphunziro amene aphunzira kunowa awathandizira iwo ndi mabanja awo. Anditi ndi chikhulupiriro kuti no aliyense akachoka panopa business imene asankhe ikhayo kuti no iye akuona kuti no ali ndi kuthekera kukwaniritsa ndithu. Mkulu wophunzitsa ntchito za malonda ku bungwe la Small and Medium Enterprises Development Institute CMED ku Mzuzu Mai Chimwemwe Bota wasindika kuti maphunzirowa athandiza kwambiri kupititsa pasogolo ntchito za malonda mdelali. Akakagwiritsa ntchito zomwe aphunzirazi ndithu akaona kusintha chifukwa ataonapo ndithu mabusiness ena amene akhati kuti kwaphunzitsa kumbuyoku anatukuka ndithu. Mukafuza ku education tinaphunzitsa ndithu ifeyo ndipo chifukwa anagwiritsa ntchito zomwe tikaphunzitsazo ndithu anatukuka pasogolo pano. Mmodzi wa omwe anachita nawo maphunzirowa Peter Nsini anati izi ziwathandiza kuziwa zofoka zomwe zinalipo pa ntchito yawo. Munthu asanayambe malonda ayenera kufufuza chifukwa kumalo amene iye akufuna kukapanga business mwina anzake aliko kale ambiri ndi business yake ija akufuna kuti akapange ndiye kuti sizikayenda kuja ndiye kuti akafufuza akaonanso anthu wozifuna akazifuna zija athaupanga kuti malinga ndi mmene anthu alili. Nthumwi kumaphunzirowa omwe anali asabata zitatu zinachokera m'madera a Enyezini, Chivanga ndi Matuli Bomali. Grant Mwango, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero. Bungwe la Malawi National Council of Sports lati mwambo opereka mphoto kwa ochita masewero osiyanasiyana wa 2025 Malawi Sport Awards udzachitika pa 27 February chaka chamawa ku Salima. Anthu akuyembekezeka kupikisana m'magawo 16. Praise Majawa walemba ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa zamalonda ku Malawi National Council of Sports Alimbani Matola, mwambo osankha omwe apikisane chaka chino uyamba pa 1 December mpaka pa 10 January chaka chamawa. Amatola anena izi pamene amauza mabungwe oyendetsa masewero osiyanasiyana za nkhani mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati chaka chino aonjezera gawo la omwe amayimbira kapena kupereka ziganizo pa masewero komanso gawo la omwe achita masewero nthawi yayitali kuti apikisanenso. Mphotozi ziperekedwa m'magawo angapo kuphatikizapo timu yomwe yachita bwino, osewera wachisodzera, anthu omwe ali ndi maulumali, oyendetsa masewero komanso atolankhani. Tikachoka pa nomination kupita pa shortlisting imene idzachitike pa 14 ndi pa 15 January. Tikachoka pa shortlisting tizapita pa adjudication stage. Adjudication stage ndi stage imene majaji azapereke mamaliges kwa aliyense amene wachitidwa nominate. Tikachoka pa adjudication stage imene majaji adzatipatsa maina atatu pa category iliyonse. Anthu adzavota oyambira pa 20 January kukafika pa 20 February. Mwezi wa nungu anthu akuvota. Kena konde kuti kuzapita pa application. Application ndi stage imene mavoti amene adzapereke majaji tizaphatikizono ndi mavoti amene dziko lidzapereke. Mkulu wa Special Olympics Malawi Inedi Mauluka wavomereza kuti ngati mabungwe oyendetsa masewero mbuyomu akhalasa kudziwa bwinobwino mmene ndondomeko yosankhira osewera awa imayendera. Koma mmene achitira ulemu uno kukhulupirira kuti ma associations zimalimbikitsa chifukwa kuti mbuyomu anthu ankangopanga zachibwana chifukwa kuti samvulawo koma akamaona kumazikira ntchito zimene akugwira kudzera ku sports chimene chocho chimapangisa kuti mabungwe oyendetsa masewero osiyanasiyana anali nawo pa mwambowu. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Mphunzitsi wa timu ya Scorchers Love Mofazili watulutsa mndandanda wa atsikana okwana 25 omwe atenge nawo mbali mu mpikisano wa maiko atatu omwe uchitike sabata yamawa pa bwalo la bingo mu mzinda wa Lilongwe. Mwa atsikana 25 omwe awetana na 24 ndi amene anatenga nawo gawo pa masewero odzipezera malo
ku mpikisano wa AFCON kupatulapo otchinga pa golo ya Mikani Kaonga yemwe ndi ovulala. Thokozani Mwase ndiye mwe walowa m'malo mwa Kaonga. Tabitha Chawinga apezeka nawo pa mpikisanowu pamene mchemwali wake Themwa sapezeka kamba kovulala. Choyambirira ndi chokoze fosolani labwino kwambiri. Koma kwakulu chomwe ndapanga maintain squad nchonera kuti tikuyamba kukonzekera zochitika za chaka chamawa wa AFCON ku Morocco. And mukaonesesa tikuyenerabe kupitiriza ndi maplayers amene tamaliza nawo dzana lija. Sikalekale kwambiri mwina mwezi wangotha kumene kapena uzitha kumene. Ndikuyenerabe kuti ndibweresebe maplayers omwe amene nawo ndipitirize mene tupanga tournament imene. Chifukwa chanena kuti namuvata dala kunena kuti timu ikanebe yotentha. Palibe chifukwa choti ndikanasintha timu chifukwa kuti rhythm itakutani itakusokonekera ndipangabe maintain maplayers omwewa as we go. Mwanya za National Bank National League ndizoonadi kuti maplayers ambiri akuonekabe akuchita bwino. Komano nthawi yoyesa panopa maplayers ndikuoneka kuti be ikutithera pang'ono. Ndikuyenera kuti ndikhalibe ndi timu yonse yoyesera yayi. Inomwe padzana paja mandifunsa before magame angola kuti mukanayesabe ndeti pachinena kuti nthawi yoyesa inalipo koma ndi nkhani imeneyi tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano.